No na, nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no na kuv mus teb chaws toj siab, kuv mus teb chaws Npaj Iaj yuav mus, kuv mus pom tuag kuv tus hlob thiab. Kuv mus saib lub pob zeb uas ib txwm peb lub teb chaws hav tsov na, teb chaws hav tsov uas yog teb chaws Moos Tej Kiab uas nyob teb chaws hav tsov dej Fab Sia uas yog Nyab Laj teb na, nyob rau xeev Xa Las. Lub pob zeb no ces ib txwm na, ib txwm hu ua yog hu pu Tuam Seej no ne. Peb lub Tuam Seej uas nyob teb chaws hav tsov no ces yog lub no, lub pob zeb no xwb na. Hnub no kuv yuav mus saib na, kuv yuav mus saib pem no. Kuv tseem mus tsis tau txog pem ho qhov chaw tab sis mas ib ntsis txog pem kuv mam thaij dua rau sawv daws saib. Hnub no muaj ib co kwv tij lawv tuaj mus pauj yeem rau lub pob zeb no na, vim yog lawv muaj ib tug tub nws tau ploj lawm, tsis tau tsis pom lawm ces lawv ho tuaj mus fiv yeem rau lub pob zeb no ces lawv ho nrhiav tau lawv tus tub lawm no na, ces twb tuag lwj tag tshuav pob txha xwb ces hnub no lawv yuav tuaj mus pauj yeem ces kuv yuav tuaj mus nrog lawv saib lub pob zeb no na. Sawv daws pab caum kuv thiab caum kuv saib. Kuv mus txog pem kuv mam thaij saib zoo li cas na. Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv coj peb sawv daws tuaj mus saib lub pob zeb no na. Lub pob zeb no mas yog muaj nqis tshaj plaws rau peb cov Hmoob uas nyob ntuj qub qab teb chaws hav tsov na, teb chaws Moos Tej uas teb chaws hav tsov teb chaws Npaj Iaj uas xeev Xa Las na. Lub pob zeb no yog ib lub uas muaj nqis kawg rau ceg Hmoob sab no na, yog ib lub hu ua Pov Tuam Seej na. Lub pob zeb Pov Tuam Seej mas twb tsis yog hais peb Hmoob Nyab Laj, hais txog teb chaws Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Mes Kas lawv puav leej paub txog lub pob zeb na kwv tij phooj ywg. Kuv coj peb sawv daws tuaj saib lub pob zeb no. Nram no yog lub loj siab nram no ces yog ib lub pob zeb yog lawv hu ua lub txiv no na, ho lub qe pem no ces yog lub tus tub no na. Muab hais li ntawd. Lub pob zeb no yog ib lub pov hwm zoo heev na, leej twg yuav, hnub no peb sawv daws peb nrog lawv tuaj pauj yeem no na. Tuaj pauj yeem no. Sawv daws saib rau taws npua no ha. No na, no mas cov khob no puav leej yog cov khob uas tuaj teev hawm, tuaj, xij tias tuaj thov txog nws lossis yog li cas. Tej no mas yog tej tus ntaiv na, tus ntaiv uas coj tuaj xyov yog ua ntej ces lawv muaj ntaub liab nyob no tib si na, tab sis mas zaum no tsis pom ntaub liab lawm. No na, lub pob zeb no yog ib lub uas muaj nuj nqis kawg rau peb cov Hmoob Muas, ceg Hmoob Muas los xij hais thoob lis uas nyob teb chaws hav tsov. Sab pem no ces zoo li no xwb, yog ob lub pob zeb siab siab no xwb na, ib lub ces yog siab siab, lub tom no ces lub qe. Ces lawv hais tias lub siab no ces yog tus txiv no na, lub qe hauv no ces yog tus me nyuam no, hauv no yog ob tug neeg tom ntej mas yog cov neeg uas muaj hwj chim li los txog no tiam sis mas xyov cas los nres no lawm no, no kuv tsis tau paub qab tau hauv xauv. Tiam sis yog thaum kuv ntsib cov laus kuv mam li nug seb lub keeb ti ho pom hauv ntsis yog li cas kuv mam qhia rau peb sawv daws paub na kwv tij phooj ywg na. Txog ze no ces pom ces zoo nkaus li uas ob lub pob zeb li no xwb tiam sis tuaj sab nrad saib thiab uas nyob deb saib ces yeej yog ob lub pob zeb tiam sis mas zoo nkauj uas zoo nkaus muaj kaus mom ntoo tib si na. Mas lawv hais tias hov no yog ob txiv tub no na, ho tus niam mas tseem nyob nram taug nrad no tiam sis mas kuv tsis tau pom, kuv mam li nug li cov kwv tij phooj ywg lawv saib lawv mam qhia kuv saib, kuv mam tso rau peb sawv daws saib na.